Hello, Hello, annyeonghaseyo. 안녕하세요. Ako gali si Linda R. Nicely. Kag nagauli ka dya sa may Pusan, South Korea. Mo dya si Nene, ang akon bata, ang agot. Insa? 안녕하세요. Amuratana. 니니입니다. Amuratana nga rin nakla si Ion Si Ion ni Lee, pero tawag na nga Nini. Isunod kay Lola na Nina. Gusto ko gali i-introduce ang aking libro kadya nga may title nga Huwan-Huwaran. Ang Huwan-Huwaran sa koleksyon da atana kang kinarayan nursery rhymes nga may ang music tana kag may colorful illustrations kag may English translation. So, nami-nami dyan nga libro kay nagdaag yatana bilang first prize sa contest ka bantugan sa panulatan kinaraya 2020 nga ginorganize kang St. Anthony's College kay imaw kang kasing-kasing press Balay Sugidanen, University of Antique kag De La Salle University. Sa amura nga koleksyon ang aking tema amo ang moral values kay sa kadyang panahon do nalipatan na kang mga kabataan ang mayad nga pamatasan kag nga tawag natin nga Christian values. So rigyan amura ang akin nga tema kag may aman tana nga ang kanta, special nga kanta para sa COVID para ma-remind ang atin mga kabataan nga mag-andam against sa virus. So ipakantahan ko si Nini ginang sample sa kakanta nga na butang sa amo nga koleksyon. So, ang kantahan ni Nini amo ang Pagpanaw. Chumbi? Chumbi heray? Sa makanta si Nini karay ha? Ah, Tutu kag-inday, kumagali sa balay, malisensya gidaanay, kay na nakagtatay, antis magalakted, sa karsada, turok sa tuo, kag sa wala, samtang kapanaw, ay sa alima, para maligawan ang disgrasya. Koreana si Nini pero kamaa magkanta kinaraya. Tutu kag-inday, kumagali sa balay, malisensya gidaanay, kay na nakagtatay, antis magalakted, sa karsada, turok sa tuo, kag sa wala, samtang kapanaw, ay sa alima, para malikawan ang disgrasya. Para malikawan ang disgrasya. Amura tana ang sara sa mga kanta sa koleksyon. Ang title na amo ang Pagpanaw. Ang sa silid ka koleksyon may 15 ka nursery rhymes kag may isang ka special COVID song ang ginambal ko. So pwede rin niya tana mabakal sa may St. Anthony's College sa gapon nyo lang si Mr. Tundares, Edison Tundares o kun J Tundares sa may Facebook account. Kag sa Le Art Cafe, dyan sa San Jose Antique, sa gapon na si Marinel. Kag sa DepEd, sa gapon si Miss Roslyn Abuela. Dan pwede, kung i-PM nyo ako sa akin nga account sa may Facebook, Linda Ailey, sa gapon ninyo ang akin nga, pwede kita rito maka-chat sa messenger para sa dugang nga impormasyon kung gusto nyo magbakal. So, hasta tilad lang ka dya, I hope nga magbakal ka mo kang inyong kopya. Bye-bye! Nakamandi at malaya.